Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit din cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man ni importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat for 40th wedding anniversary of Lori and Frank Bedford, kahagadan ni Lori Bedford. Pasasalamat ni Angelica for the gift of life of Paulo Esteban Alvarez ni Cynthia C. Oreste. Pasasalamat ni Jodeline M. Butin, Candila Cruz family for answered prayers. Kahagadan kang For Marias. Pasasalamat ni Bong Enching Gapayaw asin kang familia, kang Broncano family for all the blessings received. Kahagadan kang Luna family, siring man kang Ascension Fernandez. Special na intention for spiritual guidance for review classes of Jared Miguel, kahagadan kang Miguel family. Conversion of sinners, kahagadan kang Sarong Anonymous. For success of final defense ni Leo Bugayan. For fast recovery ni Natividad A. Tonga. For continuous healing and fast recovery of Terzo Balieta, kang For Marias. Siringman, special na intention ni Josephine M. Lorejo and family, asin kang Mendoza family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family, Potensiana ni Midi Simanes and family, para kay Chito, dulot ni Kiara D. Mera, para kay Jovelyn, kahagadan ni Jodeline M. Botin, kay Eduardo Sr., dulot ni Bong Enjing Gapayo and family, para kina Lenny and Rogelio, dulot ni Maria Laile Rocoyan, for all souls, dulot ni Rina Bolaños, para kay Cedric and Roel, dulot kang Buawan and Constantino family, para kay Eduardo Sr. asin sa kalag ni Lydia, dulot kang Luna family, for all souls ni Josephine M. Lorejo and family, siringman sa kalag ni Gregoria, Ninita, Lorenzo, Salvador, dulot kang Mortega families.
Ngunyan, iyo an ikalumang limang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to an awit sa pagpuon. Sumagawit sa karangan, kita sa iyang banwan. Inabot aking banal, tinipon aking sarong, sa Diyos na sa Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran kanama, kanaaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada para sa agapong Domingo, na kung sa inyao na kita sa ikalimang Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Madadangog niya to sa satuyang Ebanghelyo ngunyan ang tugon na itinaukan sa iyang kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos. Sininimayong iba, kundi ang tugon din pagkamuot. Parehas na tugon na ibinawalat as hindi tinatao niya sa lambang saro sa tuya. Pinamaawat kan sa tuyang kagurangnan bilang sa iyang mga disipulos. Ano man na bagay nagigibuhon niya to, it should be motivated. And the reason is supposed to be love. Gabos dahil sa pagkamuot. Sa pagkamuot, mamimidbidan kita bilang sa iyang mga disipulos. Kunyan midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Magumaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lahat kukulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw ka, inorokyaw ka, sinasambami ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka na kulamong kamurawayan, magurang na Diyos sa regang iton, kasamang mga kaman, magurang na namin bugtong Jesu Cristo, magurang
na ang pagpaplan, ikasanaan doon kalangkan. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamagawayan ng Diyos Ama. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, danay nahamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran. Uli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, naging paagi ang mga apostol, tanganing igwang magtindog na mga bagong lider, hali sa mga bagong kristyanong komunidad, asin pinagsadol sinda na nag-ako kay Kristo, na maghigos asin magkaigwanin pusog na pagtubod. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Naghulit si Pablo asin si Bernabe, kan marahay na bareta duman sa Derbe. Huli kaini, dakol ang tawo ang naging paratubod, dangan nagbalik sinda sa Listra. Saka nagdago sa Ikonyo, sagkod sa Antioquia nin Pisidia. Pinakusog ang buot kan mga paratubod asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Sinabihan paninda ang mga parasunod, kaipuhan mag-agi kita nindakol na kasakitan bago makalaog sa kahadean nin Diyos. Nagbugtak si Pablo asin si Bernabe nin mga kamagurangan na mamamahala sa lambang simbahan. Pagkapamipi sa kapakaayuno ninda, idinusay ninda ang mga ini sa pangataman kang kagurangnan na tinutubod ninda. Pagkaagi sa Pisidia, nag-abot sinda sa Pamphylia. Ipinaghulit ninda ang tataramon nin Diyos, duman sa Perga, dangan naglugsot sinda sa Atalia. Hali duman, nagsakay sinda pabalik sa Antioquia. Digdi sinda kaito idinusay sa pangataman nin Diyos para sa misyon na ngunya natapos na ninda. Pag-abot sa Antioquia, tiniripon ninda ang mga paratubod sa kainusipan kang gabos na ginibo nin Diyos sa inda. Asin kung paano binuksan nin Diyos ang dala ning pagtubod sa mga pagano. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. O umawon sagkod paman ang sa imo ngaran, O Diyos asin hade ko. O umawon sagkod paman ang sa imong ngaran, O Diyos asin hadi ko. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Maluya sa pang-agot asin mayaman sa pagkamuot. Siya marahayon sa gabos asin mahihirakon sa gabos niyang linalang. O umawon sagkod paman ang sa imong ngaran, O Diyos asin hadi ko. Ang gabos mong linalang magpapasalamat sa imo kagurangnan. Asin mag-uumaw sa imo an sa imong mga banal. Ibabareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean. Asin iuusip ninda an sa imong kapangyarihan. O umawon sagkod paman ang sa imong ngaran, O Diyos asin hadi ko. Nganing ang lambang saro makaaram kan sa imong mga gibo, asin kan kamurawayan kan kahadean mo. An kahadean mo mayo ning kapinuunan, asin mayo ning kataposan. Magahade ka sagkod paman. O umawon sagkod paman ang sa imong ngaran, O Diyos asin hadi ko. Sa ikaduwang babasahon, ipinapahayag na sa kataposan kan panahon, ang mga tawong naging maimbod papakusugon sa tahaw kan mga pagbalo asin mga kadipisilan.
Sinda ang magiging bagong banwaan ng Diyos na magliliwanag sa kadikloman. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan ako si Juan, nahiling ko ang sarong bagong langit, asin ang sarong bagong daga. An enot na langit sa kaan-enot na daga na para, siring man ang dagat. Nahiling ko man ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, na nag-iibaba hali sa langit, gikan sa Diyos, garon nobya na nakagubing nin pangkasal, asin masabat sa nobyo niya. Nadangog ko ang sarong makusog na tingog hali sa trono na nagsabi, ngunyan, ang eroka nin Diyos nasa mga tao na, ang Diyos mismo mag-eerok kaiba ninda, asin sinda magiging banwaan niya. Ang mismong Diyos ang magiging kaiba ninda, asin siya ang magiging Diyos ninda. Papahidon niya ang gabos nindang luha, mayo na ning kagadanan, kamundoan, pagtangis o kasakitan, hulitan na para na ang mga daan na bagay. Dangan nagtaram ang nakatukaw sa trono, ngunyan ginigibo ko ng bago ang gabos na bagay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahali ni Judas, nagsabi si Jesus, ngunyan pinapamurawayan aking nintawo, asin sa iyan napapamuraway ang Diyos. Kung napapamuraway ang Diyos sa iya, ang aking nintawo, papamurawayon man ang Diyos sa iya. Asin gigibuhon niya iyan tulos. Mga aki ko, dikit na sa ng panahon akong makakaiba nindo. Tinatawan ko kamo nin bagong tugon. Magkaminurootan kamo. Magkaminurootan kamo arog kan pagkamuot ko sa indo. Kung magkakaminurootan kamo, maaraman kan gabos na kamo mga disipulo ko. Atugang kong namumutan ng marhay na bareta kan sa kong kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Gari nakabalyo digdiharan ni sa to surilis kan tren. May nagaaging tren ano. Nadadangog man po nindo o ako sana. May nadadangog man po ka mo. Anong gigibuhon ta kayan Carlo? Anong solusyon? Halaton pa sa nang mapundo o may gigibuhon kita? Anyway, baka mas madangog po nindo ang marahay na bareta ngunyan. Ngunyan na ikalimang Domingo kan Pasko, kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangan, sarong tugon ang ipinakaos sa tuya. Ang tugon nin pagkamot. Dumdumon ta po na excluding this coming Sunday, tomorrow, we only have one Sunday left before we celebrate the Ascension Sunday. So mabalik na siya sa iyang ama. Kaya bago siya bumalik sa iyang ama, may winalat siyang tugon sa iyang mga disipulo. And sa paggiling ko, inimanan parehas na tugon na iwinawalat niya sa tuya. Garibaga sabihon ta huling habilin o panugon-tugon ng sarong tawong mahali na.
sa kaibahan kan sa iyang mga namumutan. Kariman sa na itong sarong ama na nag-iinagdan, tigtugon niya sa iyang akin si Juan. Ngay Juan, sa iyang deathbed, sabi kan ama, pag ako nagadan, iyan ngayang daga sa likod kan sa tuyang harong, day mo iyan ipagpabakal. Sabi ni Juan nga, taman po ngaya papata, day ko ipagpabakal. Ay, day mo ngaya iyan ipagpabakal, tabako taman iyan. Mga arog kaya, example kang panugun-tugon. May sarong lalaki, kuha na naman ng pangaran, naghihingagdan, nagtauning tugon sa iyang agom. Sabi niya, agom, pag ako nagadan, gusto ko ngaya magpaagom ka kay Pedro. Nagdalas ko agom na babae. Aram ko ngaya si Pedro, mortal mong kaiwan. Nga ta ngaya ta gusto mo akong ipaagom kay Pedro pag nagadan ka. Sabi kan agom na lalaki na si Juan, precisamente, kaya gusto kong magpaagom ka kay Pedro. Grabe ngayang inagihan ko sa imong pagsakit, gusto ko ngaya ma-experiensyahan man ni Pedro. Makabalos lamang ako sa iya. Pero ngunyan, sa tugunin pagkamot, kan itinao kang kagurang nanili sa iyang mga disipulos, ining commandment of love, gusto niya po na ipadagos ninda itong sa iyang misyon ning pagkamuot sa tinaban. Gusto sabihin kan sa tuyang kaguranan, daing ibang rason, daing ibang motibasyon na dapat igwa ang nagsusunod sa iya sa pagpadagos kan misyon, kundi iyo po ang pagkamot. Love should be the reason and motivation in everything that they do. Gabos na tigigibo nila. Iyo baga? Kamu po sa buhay nindo bilang may mga pamilya, bilang may agom, kung mayo nin pagkamuot, magabaton gibuhonan gabos, ano? Kung mayo na nin pagkamuot, it's very easy to grow tired. Madali nang mapagal. Ibaga, sabi kan mga barkada ko, kang nag-iilusyon pa sa nangaya sa kuya, padre ning agom ko, hatid sundo ako. Ngunyan ngaya, pag-commute na sa nato. Madaling mapagal pag mayo na nin pagkamuot, ano? It's very easy to give up. Dates na ng diferensya, habo na. Gusto nang magsuwayan, magbulagan. As in, madalion bagapuan, apisar kan madali mapagal, madali mag-give up, madali nang sabihon ka mag-take back. Diba? Sabi kan mga gurang, tamo, madali nang magtamo, nagiging maisip na. May aram nga niya kung magagong na tigbabanga-banga susunto, ikaman ngayon sa boarding house, ikaman ngayon sa kuryente, nag-iisipan na madali nang magtamo. Same thing is applicable sa relasyon nato sa mahal na Diyos. Kay puhan, sa pagsunod sa iya, deng iba nang gad na rason na nakakamotibar sa tuya sa pagpadagos nato kan misyon in pagkamuot, kundi ining mismong pagkamuot. Kaya nga ni iyon ang ibinalat ng tugon sa iyang mga disipulos. In other words, love entails commitment and mission. No hit and run. Di pwedeng pakatira, retira. Kaya nga ni sabi digdi sa Ebanghelyo, idinagdag niya, if you love me, you will keep my commands and you will be committed to me. Kung namumuot ka mo sa kuya, uutubonin do ang sa kuyang mga tugon, asin padagos ka mong magiging dayupot sa sako. Pero so kanta baga ka ito, narumduman ko may kanta ka ito si Jose Marichan. Itong, if you love me, just don't tell me, please be careful with my heart. Yan. Yung pagsasabi kan kagurang lang sa to, kung namamuot ka mo sa kuya, be careful with my heart. Be committed to me. Sabi niya pa, mamimidbidan ka mo bilang sa kuyang mga disipulos, kung kamo magkaka-minuruot muutan. Maaaraman kan gabos na kamo mga disipulos ko. Ang naguhurop-hurop ako kaining sa kuyang sermon,
siguro yako ang magayuno na analogy ng gibuhon sa buhay nin sarong Kristiyano. Gariman sa na po kita mga basketballista. Sa basketball, ang sarong basketball player is expected not only to know how to dribble or avoid foul. Ang sarong basketball player, tanganing magi siyang productive, tanganing mangganaan sa iyang team, kaipuhan, patauman siyang mag-shoot and maggibuki puntos. Kung sige man sa nang dribble, daog kaya ng team mo. Matibayon ka sa nang drumibol, dahil ka man nakakashoot. Arok man kaya ng buhay ni sarong Kristiyano, dahil man sa nagabos limitado sa maaraman ta kung ano ang doktrina kan sa tuyang pagtubod. Kaipuhan na inigabos na sa tuyang nanonodan, ang doktrina kan pagtubod, maitranslar po niya to sa tuyang urual daw na pagkabuhay. In other words, we must be productive because Christianity is not a negative religion of don'ts. Bawal ini, bawal iyang gibuhon. It's all about a religion of peace. Ini ang mga dapat niyatong gibuhon. We must be committed, we must be productive, and we must bear fruit and do our mission. And dapat sabikan sa itong taburan na mayong ibang motibo kaya kita, mayong ibang rason sa pag-ibig kaya, kundi ang pagkamo. Tanganing pag-abot kan panahon na maatubang ko kita sa iya. Sa tiyang paglala, masasabi pa sa matusog na tingnan, Lord, mission, ako. Sakaran ka naman sa naati sa tingkan ng Espiritu Santo. Salamat sa ito, nakalinis ni Supremo. Matindog na po kita kabos, maugmanyatong ipahayag, ang sabiyang pagtugod, Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakanhan, kaglalang kang langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang lanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ti Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kang Diyos amang makakanhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang sarong komunidad na sararo sa pagtabot asin panok ng pagmatulog sa kapwa, mamiti kita sa Ama asin maghagad kan sa iyang tabang sa sabiyang pagbaklay dito sa baba. Sa kada petisyon masimbag ko kita kagurang ng hinangyugaan sa mong pamilya. Kagurangnan hinanyaga ang samong pamiibig. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan kan katongdanan na mayo sa simbahan, mapano kan espiritu ng pagkamuot asin paglingkod, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurang ng hinangyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga miyembro kan sa tuyang mga parokya asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sa nasa tataramon kundi sa gibo, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyagaan sa mong pamilya. Tanganing ang pagkaungis, kapaitan asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa asin sindamaging mga paradara ng katuninongan ni Kristo, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyagaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga naghihelang, bendisyonan na kan Diyos, rangahon sa saindang kahilangan, asin maumayan kan Diyos no na pagkamuot, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurang ng hinangyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan makapahingalo na sa kahadian kan Diyos sagkod paman, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyagaan sa mong pamilya. Sa
Sabay na nato sa satiyang pamilya, sa satiyang nililibat sa public official, sa satiyang komunidad, malubog ka man ang pagtamo, iyo ang maging rason, kasi mitigasyon, kang sa indang pagbuntod, ako ang mga pansabihin ng banking dala, ipamilya nato sa kaburangan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pangibig. Pamilya naman ang bago, Olivido, Santo Papakan, Katolikong Simbahan at Papakan, ibigay ang sa iyong inaugurasyon, naging paman kadagos na ang pagkamo, iyo ang sa iyang maging gusto, sa iyang kagurangan, sa iyang pag-ibig, sa iyang gusto, ipamibig natin sa kagurangan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pangibig. Langit no na Ama, himatayan sa muyang mga pag-aral, kasing para ruma ang pagdamiaw ni sa imong pagtamuot. Kabangi kaming magdanay na maimbod sa mga tugon ng pagtamuot kan sa imong atin. Si Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Liturhiya kang Eucharistia. Magpamigi ka mo mga tugan, kanaringan sa ko, asinan sa indong atan, maako manlugod, kan Diyos naman makatanha. Asuon manlugod kang kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mo ang mga kasumaro, kan saro, asin nangungurog, na pagka-Diyos sa bagsik kaining sinasambang pagkinautauhan kan sakripisyo, nakitimaharap, nagibuhon mo, tanganing siring na minibidnian sa imong katotoohan, kami magdugod, makasunod kaiyan, hulikan mga marhay na ugali, uli ti Kristo na sa mong kagurangan, Amen. ang kagurangan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangan na sa tiyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa pinakataligtas, na ikakagurangan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at nani, mas mamuraway na iharubay urog ng dayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at nani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dahil na siya munyan magagadan. Ginadan, siya danay na buhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uuma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na vertidos, asinan mga angkeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsisab.
Nagurangan, ikanangganan banal, durabo ning gabos, nakabanala. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong na espiritu. Ngaling para sa mo, mating mahawak asin dugo kan sa mong kagurangan na si Jesu Cristo. Siya nga sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaag ni, pinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa simbag, kakan kaili ang sakuyang hawak na idudolot para sa iyo. Siringman pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaili ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipa, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagdibuhon nindo sa pagrumdom sa sakit. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagalan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay ni buhay, kan kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat sa pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aaral na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kaguranganan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban. Kaning malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Leon ikatag-apat, asin kan samong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, irumduma sa imong pagkaherat ang samong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwa. Asin ang gabos na mga gadang, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawbo. Erati kami gabos, namimili kami tanganin kay Bani Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo. Ang mga banal na apostoles kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaigtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siriman, uli sa ati mong si Jesu Cristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makatamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian na nangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimiti kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan hinawalat ko sa ido, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido, hari pagkilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katuninongan na simpagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahado, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa indo. Asin sa imong Katuya po espiritu. niya na ihiras sa gambang saro, ang inako niya itong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang Diyos din pagkamot, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iyo. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kang banal na paglaong sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami daay mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magluluwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Bamiti kita. Kagurangnan nakitimahera kami, magkanigong maghumari ka sa imong banwaan, na tinukduan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin gibuhang magduman hali sa dumang pagkabuhay, kasi rin sa bagong buhay. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng ikaduang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 54,039 pesos, may 45 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,884 pesos, may 25 sentimos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot man po sa 8,225 pesos para po ini sa Subcommission on Vocation o SPFY. Sa masunod na Domingo, Mayo 25, iyo po ang ikaapat na Domingo ning bulan, kung sa indadarahon tanaman po ang satuyang tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000, 600 pesos, 500 pesos, 400 pesos, asin 200 pesos. Hali po sa Kaigyanan Family, 2,000 pesos. Hali sa Sarong Devote, 1,000. Kay Mary Jean Ventura, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling kondisyon. Salamat po sa Sundo Gabos, sa mga naglingkod sa altar, doon sa choir, sa live streamer, sa lectors, commentator, lay minister, sa tiyan, seminarista, sa Krista, mga mass collectors. Thank you po. Paka-interested po kamo mag-trade ng mga souvenir items. Humapot na sila po kamo. Yan sa satuyang mga in charge dito sa parokya. Salamat po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton na sinmay herakon anama an ati asin ang Espiritu Santo. Amen. Nakaw. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
po and good afternoon.